Tere õhtust! Meil oli hiljaaegu üks saade, kus rääkisime rahast ja vastukaja oli tõttu öeldes päris meeletu ja mõtlesime jätkame selle teemal täna veelgi ja räägime täna sellest, alustame vähemalt sellest, mitte keegi, mitte kunagi ega mitte kuskil ei ole kuulnud riigihanke kohta mitte midagi, milles oleks riik jaganud välja mingisugused tingimused selle kohta, kus oma raha hoida. Ehkki ma hakkasin mõtlema riigil, kui sellisel raha ei ole. Raha on meie oma, mis on usaldatud valitsuse kätte, mis peab seda kõige parema äranägemise järgi ja kõige kohusetundlikumalt ja ratsionaalsemalt kasutama. Vist on niimoodi? Ma arvan niimoodi, et eks see, kes on riik või kes nimetab ennast riigiks, see arvab võib-olla teistmoodi. Et see raha on just nimelt tema oma, aga see selleks. Et põhimõtteliselt mina olin 2012. aastal ühe magistritöö retsensent. Piret Lohu oli autor või on autor. See töö on Tartu Ülikooli majandusteaduskonna raamatukogus leitav ja seal on siis selgelt kirjas, et tegelikult riik hoiab raha 4 pangas. SEB-s, Swedbankis, Nordias ja Sambos. Ja maksab iga ülekande eest, toonases rahas 1 kroon, see on siis 6 eurosenti. See tähendab, riigil on sisuliselt see koormus, kui ta hoiab, siin tundub küll, et loogikat nüüd ei ole, tavaliselt isegi nõukogude ajal, kui hoidis inimene oma raha hoiukassast, ta sai sealt protsente selle eest. Tämä summa kasvas seal. Vähe küll, aga siiski, sellegi poolest. Küllap mingisuguse tühise protsendi saab ka, nii nagu on ju nendes Swedbankides ja SEB-des, et ikka 0,1% arvelduskonto jäägilt. Aga see ei ole muidugi midagi eriti suurt. Arvestades veel seda, et riigil on ju tegelikult oma pank olemas, mille nimi on Eesti Pank. Ja Eesti Pangal on olemas täna veel arvelduskeskus ja see arvelduskeskus võtab iga pankade vahelise ülekande eest 3 eurosenti, mis tähendab, et ütleme siis riik tellib selle ülekandeteenuse sisse kommertspangalt, mis võtab tema käest 6 eurosenti, aga riigi enda oma hind on 3 eurosenti, nii et maksab siis 2 korda peale kommertspankadele. Uskumatu, aga kes selle süsteemi välja on mõelnud? Tegelikult ma kujutan ette, et need välispangad ei tee ju midagi halba selles mõttes, et nad opereerivad täpselt nendele ette antud seaduslikkuse piires. Ehk siis meie Toompea siis on sättinud sellised reeglid, et see võimaldabki meid igapäevaselt röövida, nii või? Eks me 22 aastat oleme seda riiki sellisena üles ehitanud ja valimistel käinud, hääletanud, aga fakt on tõesti see, et ega tänase rahandussüsteemi juures kommertspangad, Eesti mõistes siis enamasti võõrpangad, on ikkagi selle riikliku keskpanga, meie puhul siis Eesti Panga vahendajad, tegelik rahalooja on ju Eesti Pank, tegelik arvelduste korraldaja täna veel on Eesti Pank ja loomulikult on loogilisele mõistusele arusaamatu, miks siis riik ise enda käest ostab läbi vahendaja teenust. Kõlab küll uskumatuna. Need välispangad kontrollivad ju Eesti majandusseisu 100 grammi vorsti ostu täpsusega. Sellepärast kõik neil on selge ja loomulik on see, et mingisugust heategevust pangandusringkondades ju ei ole olemas. Loomulikult see on puhtalt äritegevus. Aga kui me vaatame näiteks enne teist maailmasõda perioodi, siis oli ka ju olemas sama asutus või vähemalt sama nimega asutus Eesti Pank, aga see Eesti Pank pakkus nii-öelda arveldusi, hoiuseid ja laene kõikidele eestimaalastele, aga ta oli ka valitsuse ja valitsusringkondade, kohaliku omavalitsuse, valitsusasutuste oma pank, kus siis valitsus ise arveldas ja mille kaudu muu hulgas anti ka sisuliselt nullilähedase intressiga laene Eesti tootva majanduse arendamiseks. Aga praegu ju ei anta. Praegu antakse ainult Eesti Panga oma töötajatele. Oma töötajad siiski saavad? Oma töötajad saavad, nii et ütleme teatud soodustatud isikute ring on siiski olemas. Tavaliselt korraldatakse isegi mingite suuremate ostude puhul, riigi puhul, kui on tegemist kas kontorimööbliga või siis kõik liiklusvahenditega korraldatakse mingisugune hankekonkurss, riigihange. Selle kohta, kui summad ületavad, ma ei teagi, kui palju see täpselt praegu on, aga korraldatakse riigihange. Suuremat riigihanget ju ei olekski võimalik korraldada, kui kus koha peal hoida Eesti Vabariigi raha. Riigihanget ju korraldatud ei ole. Riigihanget ei ole, et see on põhimõtteliselt poliitiline otsus, et 4 suuremas pangas arveldatakse, see tuli ka sealt magistritööst välja. Ja ütleme ilmselt põhjendus võib olla see, et 3 korda soodsam on, ütleme siis riigi jaoks arveldada kui tavalise kodaniku jaoks. Et põhimõtteliselt tavalise kodaniku jaoks on ju seal ikkagi vist 16 senti ja nii edasi, need arveldused, 38 senti pankade vahelise arvelduse jaoks. Nii et mõnevõrra soodsam on riigi jaoks, aga jällegi ma toonitan seda, et riigi
arvelduste omahind läbi Eesti Panga on 3 eurosenti, nii et ikkagi 2 korda kallim ja tõesti, nagu te ütlete, ilma konkursita. Järelikult on rikutud antud juhul riigihanke seadust. No vot sellele ei oska mina hinnangut anda, kas on rikutud, aga igal juhul ega see ilus olukord nagu ei ole, et põhimõtteliselt täiesti loogikavastane ja fakt on see, et võõrpankade kasuks raha väljalüpsmine selle kaudu ikkagi riigisüsteemis toimub. Kui palju seda raha võib olla välja lüpstud 20 aasta jooksul, sellepärast et kogu aeg see praktika on olnud ju meil pidevalt selline, et raha on hoitud välispangas? Pankade ees. Mina ütleksin niimoodi, et võib-olla see konkreetne summa ei olegi nii tähtis, aga tähtis on see, et kui me vaatame Eestimaal sõites auto aknast välja või kas või oma maja aknast välja, siis me näeme ju seda, et on söötispõllud, on tööstused likvideeritud, on põhimõtteliselt kogu see majandussüsteem likvideeritud või likvideerimisel ja vot see ongi see hind, et meie eestimaalaste töö, meie higi ja vaev ongi siit võõrpankade ja teiste võõrettevõtete poolt välja viidud. Meid on vaeseks tehtud. No ja siin on ju, hakkaks kas või sedapidi mõtlema, et kui meil räägiti hiljaaegu, et Ericsson oli üle miljardi käibega ettevõtte suurim ja tegemist ei ole ju meie ettevõttega ja lisaks kõigele, meie oleme niikuinii pidevas sellises alltöövõtja seisuses, mis tundub, et selline moonaka seisus sobibki ja kui see jäme ots on välispankade käes, nad kontrollivad kogu seda majandust ju väga täpselt kuhu kohta, enda arvete pealt ju vaadatakse, kus koha pealt see raha läheb edasi või tagasi, siis on võimalik eos juba konkurendid likvideerida, soodustada suure propagandakäraga saatel neid, kes tegelikult mingisugust ohtu ei kujuta ja nii edasi, nii edasi. No täpselt nii on ja küsimus on ju selles, et juba marksismi klassikud on ju öelnud, et kui pangandus hakkab käsutama majandust, siis sureb kapitalism. Ja mõni võib-olla ütleb seda, et meie tänane süsteem on väga kapitalistlik, aga kindlasti ei ole tänane süsteem kapitalistlik selles mõttes, et kapitali ei kasutata ju ratsionaalselt. Ei kasutata oma riigi, oma rahva hüvanguks, siin ettevõtluse loomiseks, vaid just vastupidi. Et väliskapital on läbi võõrpankade tulnud siia, ta on ostnud meie tööstused üles, meie maad üles, siis ta on normaalse majandustegevuse likvideerinud ja jätnud siia ainult siukse odava tööjõu ressursi ja ütleme teenuste pakkumise, vahendustegevuse. Ja vahendustegevuste arvelt ei ole võimalik küll ühel rahval rikkaks saada. Et rikkaks saab ja kapitali luuakse ikka ainult läbi tootmise ja seda meil ei ole. Kuni sinnamaani välja, et tegelikult inimene kujutab ette, et ta paneb kuskile oma mingisuguse säästu või hoiuse või saab oma palga või kõik kuskile panka, siis peaks nagu kõik seal kindlas kohas olema. Inglismaal ei tuleks kõne allagi selline olukord nagu meil pääseb ju arve juurde, sealt võetakse sult vabalt raha ära. Pank võib sealt võtta, sealt võib võtta täitur võib võtta, sealt võivad igasugused firmad võtta, sealt võib riik võtta ja nii edasi, nii edasi. See arve ei ole sul absoluutselt mitte kaitstud. Mujal maailmas ei tuleks kõne allagi. Jah, selles mõttes küll, et ega pank seisab küll väljaspool seadust selles mõttes, et kui pangal on tarvis sealt mingit summa planeerida, siis see ei käi ju mitte läbi kohtutäituri, läbi bürokraatia, vaid pank lihtsalt tõmbab sul konto kinni ja võtab sealt raha nii palju, kui ta tahab ja kui sa tahad vaidlustada selle, siis kaeba kohtusse, aga kui sul konto peal raha ei ole, mille sa kohtusse kaebad? Sealjuures täpselt samamoodi, kui pank võtab su arve pealt midagi ära, ega ta mingisugust kviitungit või mingit asja selle kohta sulle ju ei anna. Muidugi internetipangast välja saad printida. Selles mõttes võib-olla see kviitung ei olegi siin niivõrd tähtis asi, aga tähtis on just see, et ta pääseb juurde. Ta pääseb juurde ja ta saab kontot sul blokeerida. Me võime öelda, see on üsna loomulik, aga mujal Lääne-Euroopas igal juhul see niimoodi küll ei käi, mitte ainult Lääne-Euroopas, ka Araabia pankades. Sinu arvele ei pääse ilma sinuta mitte keegi ligi. Sul võib teha ette kirjutusid, sa pead maksma ja nii edasi, aga sealt füüsiliselt välja võtta, seda õigust ei ole kellelgi. Fakt on see, et tähendab, kui me elame Eesti Vabariigis, millel on kehtestatud põhiseaduse preambul, mis sätestab riigi ülesandena Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimise ja arengu läbi aegade, siis riik peaks olema just nimelt see kaitsev vihmavari, mis oma kodanikke kaitseb ja ei lubaks eriti võõrelemendil meie kodanike eludesse sekkuda ja meie arengut pärssida. Kas see soodus ettevõtluskliima, mida meil kogu aeg propageeritakse ja millest meil väga palju räägitakse, tähendabki siis seda, et välispangad, ka välisettevõtjad, olge hea, litsuge sellest kohalikust talupojast välja ükskõik kui palju higi ja vaeva, meie ei sekku. Ega soodus ettevõtluskeskkond kelle jaoks? Võõraste jaoks, välismaalaste jaoks. Aga Eesti rahvas, vähemalt mulle tundub küll niimoodi, on ikkagi jäetud odava tööjõu seisusesse ja kui me räägitakse siin seda, et diskrimineerimist ei tohi olla, siis mis see siis muud on kui diskrimineerimine? Oma inimeste diskrimineerimine. Alaväärseks tunnistamine.
Need samased emapangad ju näiteks ei võta ka ülekannete eest omal seal samas Rootsis tasu ei võeta, meil ju võetakse. No igal juhul võetakse kõvasti vähem. Selles mõttes, et no tõesti, kui jällegi tulla tagasi selle juurde, et Eesti Panga oma hind pankade vahelisele arveldusele on 3 eurosenti ja kui nüüd pangad küsivad 38 eurosenti, siis siin on ju 12-13-kordne erinevus. Ja kui seda öeldakse, et see on mõistlik juurdehindlus või mõistlik kasumimarginal, siis see on ju puhas valetamine tegelikult. No see tundub küll jah, nüüd sellise pisivale alla see küll ei mahu. Aga kelle huvides see süsteem on siis loodud? Me saame aru, et meil on mingisugune suveräänne riik siin, mis peaks olema demokraatlik riik, meil on mingisugune eelarve on salapärasel kombel tasakaalus, ehk inimesteni see ei jõua, seda on tunnistanud ka president, see meie majanduslik edulugu, ma pean silmas. Kellele siis on see loodud, see süsteem? No, jääb selline mulje, et võõrpankade jaoks või? No kui me üldse vaatame tänast rahandussüsteemi, mitte ainult meil, vaid ka kogu Euroopa Liidus, Ameerika Ühendriikides, kogu läänemaailmas, siis tegelikult see ühiskond on ju väga panganduse keskne ja pangandus on igal pool peamiselt, välja arvatud Araabia riikides, välja arvatud Hiinas, kus on teistmoodi see asi korraldatud, kus põhimõtteliselt on korraldatud kas siis asi nii, et intress jääb ühiskonda sisse, on oma rahvuslikud pangad või siis intressi üldse ei võeta, nii nagu on Araabia maades, siis meil tegelikult läbi selle intressi võtmise ja rahaloome protsessi pangad ja keskpangad lüpsavadki ju ühiskonnas selle rikkuse välja enda salvedesse ja noh, mulle vähemalt tundub niimoodi, et sihilikult sellega tekitataksegi sellist vaesust, sellepärast et meil ju Eestimaalgi on ju töötud, paljud neist on võimelised tööd tegema, tahaksid tööd teha, ainus asi on see, et ei ole raha. No ja milles küsimus? Saaks ju seda lipikut toota, välja printida, nagu oli näiteks Eesti kroon, see printimise kulu ei maksa midagi, või saab tänapäeval virtuaalset raha anda välja, peavad ainult serverid olemas olema, no meil on serverid olemas, IT-riik, eks ole. Annaks seda raha välja, see ei maksa ju midagi. Aga ainuke asi on see, et ei saa anda, kuna on kehtestatud meie enda poolt see põhimõte, et raha saab välja ainult anda Euroopa Keskpank, Eesti Pank selle osakonnana ja tema saab seda teha ainult mitte otse riigile ja rahvale välja andes, vaid läbi protsendiga laenude kommertspankadele, kus siis riik omakorda ise ja riigi kodanikud võtavad veel suurema protsendi eest laenu. Nii et ühesõnaga riik on kehtestanud rahaseaduse, keskpanga seaduse, pangaseaduse ja on kehtestanud ilmselt siis sellepärast, et saaks ise võtta sealt kõrgema intressiga laenu, et saaks kasutada vahendajaid, et ei saaks ise otse majandust arendada. No uskumatu, tähendab siis see samane Toompea on teinud ju võimalikuks kõik selle, sinna riigi toimimise põhiprintsiipidesse on ju siis sisse kirjutatud see igavene alltöövõtt ja igavese moonaka staatus. No põhimõtteliselt küll, sellepärast, et kui me vaatame nüüd üldse teisi lääne ühiskonna riike, siis seal toimub asi ju täpselt samamoodi, lihtsalt võib-olla varasematest aegadest nemad on kogunud rohkem rasva, elavad selle vana rasva arvelt, võib-olla natukene mujal ka tervemat mõistust, aga jah, Eesti puhul, kui niisuguse katsepolügooni näol on väga hästi näha et tegelikult kuidas see pangandus, kui ta vohab, kuidas ta siis majanduse tegelikult kapitalist täiesti puhtaks imeb. No aga kelle huvides peaks selline poliitika olema? Enne igasuguseid valimisi räägitakse küll mingisugustest pisikestest ematoetustest, isatoetustest, teeaukudest, liumägedest, ma ei tea, mingitest sellistest väikestest, sisuliselt väikestest ja teisejärgulistest asjadest, aga põhiprintsiipide kallale ei lähe mitte keegi. Põhiprintsiipide kallal kindlasti ei lähe, sellepärast et selles ollakse ilmselt kas vaikimisi kokku lepitud või ei saada asjadest aru, sellepärast et haridussüsteem, kuidas poliitikud näiteks kasvatatakse, noorpoliitikuid, see ju ka teeb oma töö ja ega põhiasjadest ju ei saada ka aru, eriti kui neid ei uurita ja nendest ei räägita ja nendest ei räägita. Pool aastat tagasi juhtus selline asi, et üks minister, meil praegu ametis olev minister näiteks ei teadnudki, et USA Föderaalreserv on eraettevõte, mitte ei ole mingisugune riiklik moodustis. Nii et selles mõttes ma olen selle ettevalmistusega ja informeeritusega täiesti nõus, et võib-olla ongi inimestel selline lagi kuskil ees, kus kaugemale ei mõelda ja loodetakse, et keegi teine teeb see sulle või selle sinu eest ära, aga teadupärast ega teiste huvides ei tehta ju midagi. No jah, eks hariduses ollakse ka tegelikult ju niisugust vahendust kasutamas, et tuleb välisekspert, tema käest küsime nõu, temal on kindlasti õigus, sellepärast ta on välisekspert, muidu me teda ju ei kutsuks, et kui oma inimene sama juttu räägib, see ei ole midagi, kui räägib võõras, vaat seda usume, see on niisugune eestlase
kurb mäng minu mul tuleb meelde kohe Märt Laarmani kirjutatud 30. aastatel kirjutatud üks novell, vähe üle 30 lehekülje võiks keegi huvi tunda, Orirahvas, seal on muide ka öeldud, et eestlasel ikka kael kõver kuskile välismaa poole, kus need kõige kavalamad ja targemad nõuanded võivad olla, sest oma mõte ju ei kõlba, isegi kui ta mitu korda parem on. Loomulikult nii on. Mis sellest rahandussüsteemist saama hakkab, kui see niimoodi edasi käib? Me oleme ühel hetkel, võib-olla me oleme juba paljad iseenda teadmata, aga ühel päeval oleme tõsiasja ees, et mitte enam päris orjad, vaid suisa jätame selle päris eest ära. Kas see orjus üldse kunagi kadunud on? Ta lihtsalt on teisendunud ühest vormist teise, nagu energiajäävusseadus mingis mõttes, et eks meie ühiskond on ikka orjanduslik, ta on lihtsalt rafineeritumal moel. Ja orjastaja on loomulikult see raha, sellepärast et raha me ostame sisse võõralt keskpangalt, võõralt kommertspangalt, kuigi me võiksime seda tööd siin Eestimaal ka ju niisama teha, et lepime kokku, et on vaja need põllud üles künda, need tehased tööle panna, tegevustulemi võtame endale, sööme ise ära, paneme riided selga, ehitame endal korralikud masinad, korralikud vastupidavad tööriistad, korralikud majad ja ei maksa kellelegi võõrale intressi, vaid hakkame ise tööle ja loomulikult selleks on tarvis vahetuse ekvivalenti, aga seda võiks ju välja anda meie oma Eesti Pank, nii nagu teine teist maailmasõda tegi ja elu läheks edasi. Nojah, siin on ka mitmel pool räägitakse Eesti suurest osavõtlusest, mingisugustest rahvusvahelistest projektidest, ka teadusprojektidest, aga selge on see, et mitte see osavõtt ei loo rikkust, vaid rikkaks saab müües, lõpp-produkti müües, ehk siis kui igaüks teeb kuskil, Eesti teeb pisikese jupi, kuskil lätlased teevad mingisuguse, siis keegi kuskil paneb selle kõik kokku ja siia ei jää sellest rohkem mitte midagi, kui siis mingisugune väike projektipõhine tasu võib-olla ja ka kompuutrite poolt tekitatud soojus näiteks, millega võid seda laborit kütta, aga rohkem ju mitte midagi. Fakt on see, et rikkus tekib ainult läbi töö. Meil siin valimispropaganda raames ikkagi räägitakse seda, et kõigepealt võtame mingisugused välisfondid, toome siia raha, siis tekitame mingisuguseid kõrgepalgalisi töökohti, aga tegelikult ei ole ju nii, et raha tekitaks tööd, vaid hoopis töö tekitab raha ja rikkuse. Et vastupidi, nii et see majandusideoloogia hakkab meil üldse valest otsast peale ja kõigepealt kõige alus on ikkagi töö. Ja kui siin rääkida sellest, et mis võiks Eestit edasi aidata, siis ma arvan, et me peaksime kokku leppima kõigepealt selles, et me peame kõvasti ja rängalt tööle hakkama ja selliselt tööle hakkama, et mitte välispiitsaga mõisnik ei tule siia, et mitte tema jaoks me ei tööta, vaid ise korraldame oma elu ja tööviljad jätame ise endale. Väljamaalt toetatakse ju ikkagi neid, kes viivad ellu mitte meie enda tahet, aga just konkurentide omasid. Ja meil peetakse ju täiesti loomulikuks see, ka ma olen kuskil vist maininud, võib-olla kordan ennast, vabandust sellisel juhul, aga kõik võimalikke majandusprognoose meie jaoks teevad ju ka igasugused muud kompaniid ja igasugused pangaanalüütikud, kes esindavad eeskätt, ärgem olgem naiivsed, oma pankade huvi. Loomulikult. Ja ega nemad ei räägi ju reaalsest majandusest, nemad räägivad ikkagi näitajatest. Ja ega kui räägivad meie riigijuhid, ja kui hästi meil läheb, siis nad ei räägi ka ju mitte reaalsest elust, vaid ikkagi näitajatest. Näitajatega on kõik korras, statistikaga on kõik korras. See, kuidas reaalne elu on, see ei ole tähtis. Tähtis on valida õige meetod, et siis näitajad paika saada. Kas meil oleks mingisugust pääseteed ka sellest pangaorjusest või siis miks pärast panga, kui oleks meil mingisugune omagi alternatiiv, kas või seesama Eesti Pank, millega võiks siis opereerida ja mille puhul tehakse, et need protsendid ja asjandused jäävad siia kodumale maha? Lahendus on ühistegevus, sellepärast, et enne Eesti Vabariigi loomist 1918. aastal eelnes ka ju kõva ühistute asutamine. Asutati hoiulaenuühistuid, asutati piimaühistuid, tootmisühistuid, põllumajandusühistuid ja sellele järgnes siis põhimõtteliselt poliitiline ühistegevus ja riigi loomine ja kui oma riik oli loodud, siis see majandusstruktuur oli juba enne läbi ühistegevuse paika pandud ja lihtsalt oma riigi tingimustes asi hakkas õitsema ja arenema veelgi kiiremini. Aga täna meil seda ühistegevust ju ei ole, täna me oleme siin saates ka korduvalt rääkinud, me usume võõraid, ostame kõik võõrastelt sisse, oleme sisuliselt võõraste siuksed lakeid ja ega siis seda rikkust ei ole loota, ei ole seda iseseisvust loota, sellest võib ainult rääkida. Aga kui midagi parandada tahta, mõistus tuleb kõigepealt appi võtta, tuleb loobuda võõrast
nii enda sees kui enda ümber ja tuleb ühiselt tööle hakata. No me võime rääkida, et see ühistegevus, et see oli võib-olla 30-ndatel, ta võib-olla isegi õigustas ennast, aga praegu me elame siiski 21. sajandil, meil on aasta 2014 juba käimas ja see võib-olla, mis oli kunagi, see enam ei toimi. Praegu on meil see, mis kõige parem on. Nojah, aga on olemas näiteks Eesti Hoiulaenuühistute Liit ja kõige suurem hoiulaenuühistu Tartu Hoiulaenuühistu, kus on juba üle 10 miljoni euro hoiuseid, sama võrra on antud laene tootvatele ettevõtetele, on läbi selle loodud reaalselt neid tootvaid töökohti, mis toovad rikkust Eestisse, läbi selle, et need töökohad toodavad ekspordiks ja läbi ekspordi tuleb sisse omaniku tulu Eestisse. On ju Eestis näiteks tulundusühistu E-Piim, mis tegutseb piimanduse valdkonnas, on tulundusühistu Kevili, põllumeeste ühistu, teraviljaga tegeleb ja on tegelikult ju ka Eestis näiteks väga palju korteriühistuid, kes saaksid oma raha kokku koondada, seda on hinnanguliselt kuskil 1 miljard eurot, mis neil välispankade arvelusarvetel seisab. Kui see raha oleks kokku koondatud näiteks läbi hoiulaenuühistute süsteemi, me ei peaks kerjama kuskil mingeid välistoetusi selleks, et renoveerida või teha korteriühistute elu paremaks, vaid korteriühistud juba oma olemasoleva rahaga saaksid ennast aidata. Huvitav küll, umbes 20 aastat tagasi rääkisin väliseestlastega. Tegelikult see väliseestlane ei olegi ilus sõna, eestlased, kes elavad lihtsalt välismaal. Ja nad rääkisid nendest pankadest, mille nad ise olid loonud, ühispangad siis nagu, mitte SEB eelkäija, vaid ühistegevusest tulnud pangad ja need pangad elasid üle igasugused kriisid. Ja nad töötavad siiamaani. No nii on ja nii on ka ju meie naaberriikides, näiteks Soomes kuskil kolmandik pangandusest on ühistuline, üle 200. Kuskil kolmandik, jah. 200 ühistupanka tegutseb Soomes ja nendel on siis oma ühine katusorganisatsioon, Pohjolainen pank, see on ühistuline pank. No põhimõtteliselt, kui me vaatame Poola, siis Poolas kuskil 10% pangandusest on ühistuline, Prantsusmaal üle poole pangandusest on ühistuline, Saksamaal jällegi kuskil 30–40% pangandusest on ühistuline. Ja mitte ainult pangandus, vaid näiteks kui me läheme Soome, siis sarnaselt meie ETK-le on ju seal ka Soome tarbijate keskühistu, millele kuuluvad näiteks bensiinijaamad, hotelliketid, sööklate, restoranide ketid, igasugused tootmisettevõtted. Meil midagi taolist ei ole. No väga imelik oleks ka, kui ma niisuguse ideega läheksin kuskile panka ja küsiksin laenu selle jaoks, et ma tahan teha niisugust mingit ühistulist ettevõtlemist või kuidagi seda arendama hakata. See on otseselt konkureeriv ettevõtte olemasoleva pangandusega, ma sealt niikuinii selle jaoks midagi ei saa. No loomulikult, meile öeldakse täna seda, et kui vanasti oli halb, et oli käsumajandus ja plaanimajandus, ma ütleksin siin samamoodi, et tegelikult läbi keskpanganduse süsteemi, kus kohas ju määratakse ära, millistele pankadele antakse laenu, millisteks otstarveteks, siis pangad annavad seda laenu omakorda edasi ju reaalsesse majandusse, siis see on tegelikult täpselt samamoodi plaanimajandus, ainult et see plaan on vähe rafineeritum, ta on vähe salajasem ja see ei olegi tavalise inimesele näha, nii et tõepoolest, kui kogu riigi majandus anda välismaise võõrrahanduse kontrolli alla, ega siis ei olegi loota seda, et me saaksime oma ideid ja ideaale siin Eestis saavutada. Nagu võib-olla teised teadki paremini, mida meil tarvis on. Vaevalt. Kui me ikkagi vaatame Soomet, siis seda tuuakse ju pidevalt eeskujuks ja näed, Soomes on olemas oma rahandus läbi selle 200 ühistupanga, Pohjolainen panga, mis on nende keskasutus, ja on olemas ka toimiv tootmine, toimiv tarbijate ühistusüsteem, toimivad põllumajandusühistud ja elu on nagu kindlustatum, sellepärast, et kas me vaatame näiteks Soome pensione või sotsiaalabirahasid, need on ju kaugel ees sellest, mis on meil. Kuigi tööd teeme nii meie kui nemad. Aga kui ma oleksin praegu nüüd, ütleme, praeguse rahandusministeeriumi esindaja või siis valitsuse esindaja siin, ma ütles kohe, niikuinii läheb neil kohe kõik tuksi, see ei ole estlik mitte midagi, vaadake, meil on tasakaalus eelarve ja meil on selles mõttes Euroopa parima majandusega riik, seal on kas juba tuksis või kohe läheb. Nojah, see Euroopa parima majandusega riik on 22 iseseisvusaasta jooksul suutnud tekitada riigile välisvõla 22 miljardit eurot, iga aastaga 1 miljard juurde. No muidugi riigi rahandusministeeriumi valitsus kiitleb, et Eestil on madalaim riigivõlg, aga riigivõla all peavad nad silmas ainult valitsusasutuste võlga.
aga tegelikult kui me räägime riigist kui tervikust, me peame vaatama ju kodanikke, nendele kodanikele kuuluvaid ettevõtteid ja valitsusasutusi. Ja see koguvõlg on 22 miljardit eurot, mis on ikkagi väga üüratu koorem Eesti rahvale. Seda on rohkem, kui me aastas toota suudame. Tähendab, tegelikult me oleme juba suhteliselt käpakil. Suhteliselt käpakil. Tuleb kõvasti tööle hakata, et kõike seda tagasi pöörata. Suur tänu, mõtleme selle peale, kui loeme midagi, keegi kuskil midagi ütleb Eesti järjekordsete edulugude kohta ja kuidas meil kõige parem majandus maailmas siiamaani tasakaalus on. Mõelge.